Lokal. Idol John, dito bang detalye? Go ahead. Inialat man ti Barangay 1 San Lorenzo, iti siyudad Tilawag, iti umuna ang pwesto, when kampiyon man daytoy, iti lupong tagapamayapa incentives award, a programa ti Department of the Interior and Local Government. Naangay iti awarding ceremony, kalpasan na ti programa, iti Charter Day, ngayon natendaran pa dagiti finalist. Sigun na ni Miss Charis Garma, daytoy ti may kadwa agundaway, ngayon nyalat dati nasa o pamadayaw kinisod dati may patpatulod a representative iti provincial and regional level. Imbadad na at the first runner-up iti Barangay 16 ken second runner-up iti Barangay 10 ken nakawat na dagito iti certificate flag of recognition ken cash prize. Inlawlawag na at kinepektibo ken kinefficiente ti may sakadagiti nagibasaranda no apay nated manen kadakwada ti pamadayaw. Inutigot na nga rod, dagiti dumapay a barangay, iti adada pa nagtrabaho da, tapno ni tikas takit magunodan da meta tikas to yung award. Impasingked nga rod ni Kapitan Manny Morales, iti Barangay 1, at tinagbalin at sikreto da no apay iso da manen ti pimangruna, iti nasa o apasilipit, iti panagagikin na mayat da, ken iti hosto apanagarsagana da. Ibatad na may sa dituyen, ti pa nakaisimpa, iti libro apakalukiban, nagiti inobasyon, iti panang tratara, ken panang taripaso, kadagiti kaso, may desdasar iti onega ti barangay. Inay na, anaiget ti kompetisyon, isat ka po nang itultuloy da manen, nagiti narugyanan da, tapno na ti may katlagon daway, ket barbarang isudan to manen na ti as kampiyon. Kinunana narigat asusteneren dagiti wagas ngayon dapat patungpal ken ti kinaiget ti kompetisyon ket aday ti rigat na man paiso dati may patpatulod iti nangat ngato a level. Tingin tayo man dati paset ti panagsarita ti kapitan. Siguro ti may bagak nga sikreto ket iti pa nagkakamayat iti tumunggal mesa kada kami iti lupong tagapamayapa and of course dati pa nang gisagana nga na sayaat kada iti bidbook when iti libro nga ilablaban mi iso ngamin iti pakalukiban pakakitaan amin kada iti sikreto especially kada iti innovations iti panang sulbar panang tratar kada iti kaskaso nga maidandanon iti lupong tagapamayapa. May kadwa dito, sir, at iti posible na araman. Amin dito, para may kadwa po na Well, agtultuloy laptay iti kanan nga panang paspasayat mi iti lupong tagapamayapa, especially ta naiget iti laban, kanayon nga da kami iti mangirepresentar iti syudad Tilawag, iti provincial and iti provincial ti Ilocos Norte, da kami lablaban iti region level, ket iti paggamutay nga iti regional level, kalaban to iti nadumadumang probinsya ken syudad, so medyo narigat. Diti pa nang sustain kadigiti na dumadumang nga wagas iti pa nang sulbar kadigiti kaskaso iso ti mesa kadigiti kanayon ming papapintasen paspasayaden ken mangpanpanunot pay kadigiti na dumadumang nga wagas tapno iti kasakit adadang maurnos nga insigida masulbar kadigiti kaso nga maidandanon kada kami. Ano ti bilang isa na best practices yun? Best practices siguro is that makunto ng SPA which is the spiritual psychological assistance. Pagdamo tayo nga digiti do may agreklamo ket adada iti napudot nga ulo ken kasama ta nagpungpungtot da adda digiti naka train nga lupon members tayo nga assist kada kwada mang pababa iti temper da at the same time mai-assist isuda dap ni kasakit agkalma and into no agsisinangudan adan to diti panagsasayat dan ka DJ in reklamo da so DJ Timesa ka digiti gedya tayo ken adapay digiti da dumang innovations tayo. Malak sa dati black apo kapital na dapat pwede sa balingan na awas tayo. Adapay iti cash incentives 25,000 nga iso ito so saren mi kadigiti seminars and trainings ken benchmarking mi kadigiti na dumadumang nga lupon tagapamayapa iti sa baling lugar and adapay iti naawat iti secretary tayo ken diti pamadayo pa iti provincial met DILG. Sinagkabati nga nangawat ka dati nga pamadayo. Balikadwa tayo ti barangay lupon secretary and dagiti members iti Sangguniang Barangay and of course dagiti lupon members nga kadwa tayo iti lupong tagapamayapa. Paset ti panagsarita ni Kapitan Manny Morales, iti Barangay 1 San Lorenzo, iti siyudad Tilawag. Okay, so nagets the incentives na. Unay-unay mga dagadot atensyon na kon. The incentives na Joan. When Idol Bernard, Mano? the cash price the 25,000 pesos
The first runner-up, 15,000, 10,000 the second runner-up, the lady finalist get 5,000 pesos. Okay, go ahead, Idol Joanne. Damang hindi siya Tilawag, Adwaiti 99.5 Basin Lawag, Idol John Gistin Tata, or MN.